nyei aac, janx aac. Jiex mangc mbuox mv naaic mv baac ih hnamv daaih wuov meih jangx duqv jienv nor, bun ziangh hoc faaux laengz zingh janx aac, yaac laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Yie wuov ih hnoi yie taux wuov haiz hnamv taux oix ceng Tin-Hungh nyei oc. Za'gengh oix ceng Tin-Hungh, zanc-zanc yiem hnyouv oix ceng Tin-Hungh oc. Liuz nyei dorn naaiv hnangv gorngv jiex daaih nor, bun ninh bungx laangc yiem zuangx mienh nza'hmien oc. Se yie nyei hnamv yie oix zuqc njaaux ninh faix nyei ziangh hoc. Wuov, yie, Tin-Hungh daaih dorh yie hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc liuz, yie haiz za'gengh ngorc oix hiuv ninh camv jienv mingh. Mv baac hnyangx-jeiv naaic haiz gox. Wuov, ih zanc naaiv mbuo hiuv duqv nyei, yie zungv lamh bieqc luoqc ziouc aqv oc. Duqv, lamh daaih duqv ndaamv-buonc jiepc zaangv oc. Mbuo mienh naaiv ziangh duqv 120 hnyangx mv zeiz, yiem Ging-Sou gorngv zeiz aqv. Mienh gorngv 30 aqv, ndaamv-buonc jiepc zaangv mv zeiz. 60 daaih ndaamv-buonc jiepc zaangv, yiem Ging-Sou gorngv naaic. Liuz 70 buangh aqv, 120 hnyangx oc. Mbuo koi Ging-Sou buatc nyei. Bun ninh bungx laangc yiem zuangx mienh nza'hmien se nduov yie nyei hnamv, Tin-Hungh heuc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh hlo jienv daaih, liuz Tin-Hungh bun cong-mengh ninh, bun Singx Lingh dorh ninh oc. Yie hnamv daaih mbuo benx domh mienh mv deix naaiv, mbuo nyei mauv hnangv nor zeiv oc, bun mbuo fu'jueiv gan nitv fatv Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh gong. Naaiv mbuo buatc gengh duqv zingh nyeic longx aqv oc, yiem mbuo nza'hmien, yiem Tin-Hungh bun daaih oc. Fu'jueiv, mbuo sienx Yesu Giduc mv deix mienh, se gorngv fu'jueiv mv lorz Tin-Hungh nor, mbuo maiv lamh hnamv aqv nor, zeiz haic. Mbuo nyei hnamv mbuo bun mv zeiz mbuo ganh kungx lorz uix beuv mbuo hnangv, mv baac mbuo nyei fu'jueiv naaiv benx siou-setv longx haic bun mbuo nyei. Yaac Tin-Hungh nyei siou-setv. Mbuo zuqc dorh ninh mbuo naaiv nitv Tin-Hungh, longc mbuo nyei za'eix, mbuo nyei cong-mengh liuz se Tin-Hungh dorh oc. Mbuo hnangv gorngv, o, yie dorh ninh longx haic, naaiv faix nyei, benx ziangh horngh gau daaih guarantee ninh, gox daaih ninh domh mienh daaih ninh gan longx Tin-Hungh nyei, ninh daaih mv biaux nor, mbuo mangc mv buatc lorqc, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc bungx hnyouv sienx gorngv Tin-Hungh dorh longx nyei. Naaiv yie mbuo hnamv mangc ga'zeix zeiz oc. Haaix nyungc da'faanh Tin-Hungh zeix daaih, ninh nyei nor, ninh mv oix goux longx fai? Naaic gaax mbuo, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei siou-setv, mbuo nyei cie, mbuo zinh nyaanh, haaix nyungc naaic mbuo gorngv mbuo nyei nor, mbuo mv oix goux longx fai? Yie maaih ziex norm dorngx ninh bun yie maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, bung ceix sienx fim Tin-Hungh bung naaiv camv, mv baac norm dorngx naaic yie kuv jangx duqv norm hnamv naaic, hnamv duqv tong daaih naaic, mv gaengh lauh ndaaix oc. Kungx daux gaux, daux gaux, daux gaux hnangv. Mbuo oix duqv nyei mbuo daux gaux, yaac mv duqv. Mv gaengh lauh haaix lorqc. Tin-Hungh bun yie hnamv duqv tong gorngv hnangv nor. Dorn aah, meih benx yie nyei dorn, yie meih benx yie nyei dorn liuz nor, yie benx meih die liuz nor, meih hnamv gaax yie mv oix goux longx meih. Naaic yiem naaic hnamv, yiem hnamv gu'nyuoz. Maaih ziex dauh baengc butv mbuo. Mbuo mv zeiz mingh butv baengc, baengc daaih butv mbuo. Butv yiem mbuo nor mbuo kouv mi'aqv. Mbuo oix longx, oix longx, oix longx. Daux gaux Tin-Hungh mv dau mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Mbuo mv duqv gorngv Tin-Hungh mv hnamv weic zuqc ninh mv dau mbuo oc. Mbuo zaah Ging-Sou, doqc Ging-Sou ninh mbuo hiuv nyei. Loz-Ging-Sou yaac maaih, Siang-Ging-Sou yaac maaih. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv horpc zuqc ceix mbuo nyei sienx fim faaux, ceix mbuo gauh sienx longx gauh lorz ninh. Mbuo zuqc hiuv gorngv Tin-Hungh maaih nyei. Ninh dau mv dau ninh buatc nyei, ninh hiuv nyei. Ging-Sou gorngv jienv nyei, mbuo mv maaih haaix nyungc bingx duqv ninh mbueiz. Nzunc baav mbuo nyei, mbuo daux gaux naaiv ninh mv dau mbuo naaiv, bun mbuo lorz ninh, gauh ninh fatv ninh. Mbuo hiuv yiem Loz-Ging-Sou wuov, I^saa^laa^en Mienh mv muangx Tin-Hungh waac. Ih hnoi maaih hnangv maiv? Tin-Hungh huin mv mangc ninh mbuo, bun ninh mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc kouv naanh ziex nyungc nyei sic daaih aqv. Huin nzengc lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx mbuox ninh mbuo, bun douc waac mienh mingh mbuox ninh mbuo. Liuz zuqc haaix nor haaix nor, huin nzengc nor lorz yie, yie guangc mbuo zuiz, mbuo zuqc ganh longx yie. Aengx duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, duqv fuqv, duqv longx nyei. Mingh laaix laaix laaix, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh aqv, ei ninh mbuo hnyouv yangh mi'aqv, yiem mi'aqv, aengx buangh zuqc aqv. Hnangv nor I^saa^laa^en Mienh mbuo gorngv yiem deic-bung-huaang 40 hnyangx mv duqv jiex maengx wuov, Tin-Hungh laengz bun nyei wuov ndau ninh mbuo yiem wuov, maengx bung ziqc ndoqv Jor^ndaen Ndaaih wuov. Mbuo maaih ziex norm dorngx Ging-Sou naaiv njaaux mbuo. Nduov wuov, ok, hnangv gorngv nduov wuov, yie hnamv yie gorngv liuz nyei deix liuz borqv diqv dien cing-ginx liuz bun ninh nyanc liuz pien nor ziangx oc. Yie hiuv Tin-Hungh njoux yie daaih. Yie mv gaengh hiuv nyei ziangh hoc, mbuo hnamv mangc gaax oc. Yie oix gorngv bun mbuo liuz, mbuo zaah mangc naaiv ceix mbuo nyei sienx fim. Mangc gaax mbuo maengc hnangv nyei fai? Yie yiem Janx-Laauv deic-bung, duqv weiv hiuv nyei mbuo juangc laangz yiem. Yie yiem Janx-Laauv deic-bung, mienh biaux cuotv nyei ziangh hoc, yie mbuo biaux cuotv naaiv 80 oc, 1980 wuov. Mv gaengh biaux cuotv yietc hnyangx nyei ziangh hoc naaic, ndaangc yietc hnyangx naaic, mv gueix, goix mueiz, mv zeiz gueix mueiz lorqc, goix mueiz dorngh. Zuqc hnoi yie yiem wuov ndiangx-jangv ga'hlen, pai wuov maaih nyungc ndiangx mbuo pai daaih zoux biaaix buov oc, mv maaih hlauv, buov mingh jaa mueiz. Gorngv taux jaa mueiz nor, wuov zanc mbuo mv hiuv duqv jaa, duqv noic duqv daic nzengc nor, mv maaih norm daaih daaih mbuo gauh longx. Mbuo lorz ninh mueiz-dorngh nyanc, goix mueiz-dorngh nyanc, mbuo zorqv jaa mueiz mv zeiz. Ih jaax hnoi yie buatc maaih mienh zoux zorqv dongh buov jienv zorqv nduov wuov dien norm maeng wuov deix mbuo nyiemc deix zoux jienv buov jienv cuotv sioux daaih biomv congx ninh mbuo longx nzengc hnangv. Hnangv nor yaac yie mbuo goix mueiz nyei gorx caux yie, gorx goix yie caux jienv ninh goix. Dorn aac, lamh nauv yie ganh goix, meih hnangv lorm biaaix. Ndiangx-jangv hnangv nor, ndiangx-dueiv njiec ndiev ndeic-jieqv, goix yiem ndiev ndeic-jieqv, ndapv njiec mborqv ndiev ndiangx-dueiv ndiangx-gorn, pan mba'ngaangh zorqv yie beu faaux hnangv. Ndongc haaix mv hiuv aqv, ndongc haaix maiv longh, maiv longh daaih liuz. Yie mbuox mbuo naaiv, mbuo hnamv mangc gaax mv zeiz Tin-Hungh njoux fai? Yie ndorpc njiec naaiv, yie naaiv haih baah duqv dien, zuqc ga'ndiev ndau duqv dien, yaac mv zuqc camv, hiuv duqv mun duqv dien naaiv. Bun se cuotv naaiv oc, i bung caux cing-mborqc naaiv, i norm naaiv, biaa norm gorqv naaiv zuqc njiec, njiec ndau zuqc ndau hnangv. Hnangv gorngv meih mbuo ndorpc fai ndiangx mbeu hnangv naaiv nor, zungv maiv longh daaih naaiv njiec naaic, yie hnamv daaih naaic, mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix njoux yie wuov nor. Ziangh dauh ndortv njiec mbaatv njiec mbei mbei wuov, notc dongh wuov hnangv ndongc naaic nor. Mbuo hnamv gaax zeiz zeiz. Yie zorqv meih mbeu faaux, meih zungv hiuv hnyouv meih ndortv njiec, meih haih se cuotv njiec, zingh mborqc njiec. Nqa'haav yie sienx Tin-Hungh nyei, yie hnamv da'gaang yie zieqv duqv Tin-Hungh njoux yie daaih ndaangc. Mbuo dauh dauh daaih lorz Tin-Hungh, Yesu nor mv zeiz mbuo nyei za'eix ganh daaih lorz ninh. Ninh jaa-ndaangc ginv ziangx meih mbuo nyei, Ging-Sou gorngv. Ninh dingc ziangx ginv ziangx oix njoux meih mbuo, oix njoux yie, mbuo yietc zungv nor. Jangx jienv oc, Baulo waac gorngv, Baulo gorngv, mv zeiz mbuo nyei gong zoux weic duqv njoux, weic mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei njoux en naaiv njoux mbuo, ninh njoux en naaiv daaih bun mbuo maaih jauv duqv njoux, mbuo sienx kaux ninh nduqc dorn. Mv zeiz mbuo zoux nyei gong bietv duqv oc. Ging-Sou naaiv mbuo zaav mangc aqv. Ninh daaih lorz, ninh daaih njoux. Yesu gorngv daaih naaiv, yiem Ging-Sou Yesu gorngv, yie daaih lorz njoux dingx laaih mienh. Ging-Sou yiem ziangh Ging-Sou gorngv jienv, dongh mv sienx mv hiuv duqv zien leiz wuov deix weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv naaic, yiem ndaamv-lungh wuov dauh hungh muangx jienv ninh mbuo nyei hnyouv zieqv maiv duqv zien leiz. Yesu yaac gorngv, meih mbuo mv sienx Tin-Hungh, Yesu mv deix, mbuo mv sienx yie mv deix nor, mbuo naaic daaih benx ndau wuov mienv nyei naamh nyouz nor. Mbuo zorqv daaih hnamv mangc gaax. Zien nyei oc. Hnangv naaiv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Zanc-zanc norm zanc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, lorz jauv ceng Tin-Hungh. Yie nyei cing-ginx naaic yie oix ceng Tin-Hungh. Duqv daaih yie mv oix siou jienv hnangv. Yie bun dongh meih mbuo mv deix, bun haaix dauh duqv yie caux gorngv waac mv deix naaiv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh bun yie hnangv haaix, haih ceix mbuo sienx fim, bun meih mbuo ganh jaa lorz longx Tin-Hungh. Yie laengz zingh Tin-Hungh camv haic bun mbuo. Yie buangh zuqc kouv naanh nyei ziangh hoc, oix ceng Tin-Hungh, oix hoqc ninh nyei waac, oix hoqc Ging-Sou, caux jienv mingh ndiev, caux jienv ndau wuov jangx naaic mbuo mingh hoqc. Yie yaac oix nyienz, oix dorh nzung naaiv, yie oix patv, mv baac mv nangc haic. Dorh nzung nyei guanh naaic ninh mbuo oix ziangx nziouv hnangv, yie haiz mv buangv hnyouv. Ziex nzunc ninh mbuo buangv ziangx nziouv yaac ninh mingh ninh mbuo jauv, yie haiz mv buangv hnyouv. Dongh naaic kuangx jienv hnyouv taux zanc, yie yaac gox ih zanc hoqc mv hnangv zanc wuov lunx wuov. Yie laengz zingh naaiv Tin-Hungh bun maaih dorn naaic hoqc piano. Dangh ninh nyienz yie diuh nzung bun mbuo muangx. Naaiv yie kouv gau, zueiz jienv coux hmuangx aqv, hnangv buonv jorngv, zorqv guitar daaih patv, patv yaac mv haih. Dongh wuov, yie gorngv mv haih naaic se hnangv mbuo haih patv liuz tiuv jienv kotv mingh, baaix jienv nzung mingh, liemh ndie ndau ndie ndau, ding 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 ding, yie maiv haih oc, maiv haih lorqc. Ninh gorngv sic naaiv, naaiv jienv daaih quan, quan aqv. Yietc norm kotv naaiv jienv ndie baaux nzung maaih deix hnangv deix hnangv nor yie baaix daaih, oix daaih hnangv nor zoux liuz nor, muonz yie bueix, njormh maaih yie ziouc mbeix buatc, yie mbeix buatc tin-dorngh nyei daaih mbaaih hnangv mbuo camv nyei, yaac mv hnangv mbuo naaiv baamh gen. Kuv muangx haic, ninh gengh bun yie duqv muangx, kuv muangx haic. Norm ziangh hoc yie doqc jienv sou nyei, yie doqc jienv sou San Rafael, haiz kuv muangx haic liuz yie gorngv, aav, ninh liuz zuqc fiev daaih ninh mbuo maaih hnyouv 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 fiev jienv daaih liuz yie zuqc hoqc gapv daaih naaic. Mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun yie hnangv gorngv copy mv bei. Haiz daaih liuz orn nyei hnyouv naaic, kuv yiem haic hnyouv njien-youh nzengc hnangv. Deix nyei hnoi la'kuqv, mv zeiz la'kuqv nzengc mv baac hnangv nor fiev maaih hnyouv hnangv wuov yie mv haih, yie mv haih zoux. Yie duqv hnangv nor haih kuv muangx haih orn nzuqc. Jiex daaih lauh, wuov hlaax nyieqc jiex daaih naaiv yie mbuox mbuo wuov nyei zaux hlam caux nyei jai hlam nor, lungh muonz cuotv daaih, bueix ziangh hoc cuotv daaih, bueix maiv njormh aqv. Zoux bun yie kouv daaih m'sieqv dorn tengx yie caaiv, yie zueiz jienv ninh caaiv ndamc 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 ndamc. Zoux gau naaiv yie zien naaic haiz mv yiem wuov, yie ganh mingh aqv. Yie zien naaic haiz hnangv meih gorngv wuov mbuo nyei wuov lingh wuonh cuotv sin nyei oc. Buatc Yesu Giduc ninh sung jienv buoz, ninh mv bun meih buatc nzengc hnangv haaix nor. Ninh hiuv gorngv, o, Yesu Giduc sung jienv buoz, ninh hnamv yie nyei. Liuz aeqv, ninh bun yie buatc dangh wuov jangx ninh yiem ndau tin-dorngh mv bung. Liuz aeqv, zuqc hnoi ninh aengx yietv suiv jiex mv bung daaih, haiz hnangv bieqc la'fai gan jienv ndiev mingh nor hmuangx hmuangx daaih. Wuov zanc yietv dingh aqv, yietv diev maaih yiem gu'nguaaic douz gu'nguaaic, douz naaic siqv nzengc huin jienv. Liuz ninh bun yie hiuv gorngv maaih tin-dorngh, maaih baamh gen deix nyei. Liuz zanc ninh yietv huin yie daaih, yietv huin daaih, daaih haiz mbutv dorngc, haiz mbutv dorngc sin naaic. Wuov deix yie nor ga'sieqv dorn aac, yie caux meih gorngv jienv waac nyei liuz, meih haiz yie gorngv waac fai? Ninh gorngv, yie haiz meih gorngv jienv waac lorqc, liuz dangh haiz meih sekv nyei hnangv. Yie gorngv yie hnangv nor duqv buatc hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo naaiv, Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei laengz zingh bun ziangh hoc yie zuqc bun yie dorn nyiemc diuh nzung liuz ziangx oc. Yie diuh nzung aqv, mv ndaauv lorqc hnangv nyei. Ok.